From ŋmanpirigu Anungula ka sirigina Dagbaŋ ti puhi Anungula n-labina Nuŋ, Zabaɣigu, Ghana, West Africa, luɣili kam zaasa ka a yi be. Anungula puhiri suŋ bɔ ka mali tira, ka yu pam ni a pahi zuɣu ka ti zaŋ paɣibu din ka ŋmali ti kpiɔŋlan Naawuni. Na so ŋun nam du ka galisi ka nam ti, ŋuni n-niŋ ti yiko ka ti kana ti ʒini NTV station shɛli din yɛri a balli saha shɛli kam zaasa ni ti zaŋ binmaŋa zaŋ ti a. Program ŋɔ n-nyɛ asafihili saha, asafihili saha zuɣu a kpɛrikpɛritiba, asafihilinima, sinii pala ni yɛlli kam zaasa din kɔɣiri ka bihiri movie industry maa puuni. Naawuni gaafara, program ŋɔ zuɣu ka ti mali li tira. Ehe, yi binshɛɣu kam din gbaagi Dagbaŋ kpɛrigu, Ɛhɛ bala ka ti ku yɛlli ka ka bi kariti gili ya ŋɔ bali yɛligu maa ŋɔ ti ku tooi chɛ ɛhɛ program ŋɔ zuɣu zuŋɔ dabisili ŋɔ chɛ ka n labi niŋ a marihabi yaha domin zuŋɔ dabisili ŋɔ m mali pupiɛlli lahibali ni ti zaŋ ti a ti mali sinii dibaayi sinii pala ni ti zaŋ ti a and of course um yɛltɔɣa ŋmabili beni ka di tu ni a di anfaani di yi tooi bela ti ni zaŋdi gba zaasa n zaŋ ti a but for now tuuli sinii shɛli ti ni yɛn zaŋ ti a ŋɔ maa lala sinii ŋɔ maa di yila Naani production puɣini na lala sinii ŋɔ maa 1 and 2 n-nyɛli ka di yina din tooi niŋ ka a pun wum di damli a mi na bi wum di damli yɛli maa ma bia ni o gbaami yaa anfaani pam nyɛla a ni yɛn di shɛli lala sinii maa puuni bɛ piila yuli boli lala sinii maa amiliya ŋmani ɛhɛn amiliya ŋmani ka so yɛn yɛla taachi maa kɔŋko wuhirami kamani sinii maa nyɛla binshɛɣu din yɛn niŋ yaɣisim di bahi bahindi Yɛl kura nyɛla din be di puuni ka amiliya ŋmani ŋɔ maa kɔŋko. Ti ni baŋ bɔ n-lee che ka bɛ zaŋ lala sinii ŋɔ maa boli amiliya ŋmani ni yɛlli kam zaasa din tu ni a baŋ zaŋ jɛndi lala sinii maa puuni. Doo bia nyaɣiri la na, doo bia kpaliŋkpaa nyɛla ŋun kpɛna o mini Aʒi Jumai Abdul Somai Samakusi. Yes. Ka Ahmed Jumai n-nyɛli yaa, di nyɛla Aʒia Jumai Samakusi. O gba zaasa nyɛla ŋun kpɛna m mini ba yɛn zahim zahim lala sinii maa yɛltɔɣa zaŋ ti a. Imarahabi. Chief, Amina Ahmed nyɛ a ʒia o dama a ŋahibu paɣa mi maa ŋahibu n-nyɛ o. Man mi ka a ʒia nyɛla man mi ni mi ka o nyɛ m ma luɣ shɛli polo nyɛla n director paɣa m-bala Alhaji Amaru. Kama bi dɔɣi a mi ka a ti mali director ŋɔ. A ma niri dɔɣa ka bi dihira yi saa dɔɣi taba dama a ni ʒiya ŋɔ kuba yi lumbuna sunsuuni kpankpaari di saɣa di chɛ ka niriba baŋ ni ni mali yoli ka a mali aʒia marhabi aʒia ti kpɛm sinii maa puuni amiliya ŋmani a yɛn yɛli ti biɛla zaŋ jɛndi lala sinii maa polo yɛltɔɣa din ka di yɛra Yɛltɔɣa pam m be di puuni. Di zuɣu n gba ku yɛn pii la biɛlifu. Tɔ ɛɛm piligu ni yɛn di fiila ŋɔ yɛn zaŋla paɣaba ti na ti tam la mi ni o ni ti ti alaafee ka ti ti kana ti ʒiya ʒi shɛm ti ni ʒiya ŋɔ. Tɔ amiliya ŋmani nyɛmi kaman di ɛɛ di niŋmi ka doo mali paɣaba ayi, paɣa yino gba astafurila paɣa yino ka o mali ka o mini paɣa maa dɔɣi di gaŋa ka o chaŋ ni o ti bo paɣa so na ni o ti kpabi o zuɣu. Ka lala ŋun nyɛ ɛɛh amiliya maa, ka ŋun chaŋ ti vihi nya walijira maa bihi ni yɛn niŋ anfaani shɛm, ka chaŋ ti paagi tima lana ni o block mi o dɔɣibu, ni o ŋari mi o dɔɣibu, o ni ŋari o dɔɣibu maa din yɛn che ka o bi dɔɣi pam dundɔŋ maa ni. So ka di niŋ lala maa ka o shiri ŋari o dɔɣibu, o bi dɔɣi pam. Ka ŋun nyɛ amiliya ŋɔ ka ŋun dɔɣi pam. Bihi maa ni yiɣisina ka bihi maa kuli nyɛ zaashee viɛla ka o bihi maa tom tu saha n-niŋdi amiliyanima ka ŋun di ŋɔ dooyi maa ŋun bia kɔŋ amiliya niŋbu ashee la ŋun amiliya ŋɔ tuma ni m-bala maa. So di niŋ lala maa di kaman di ŋun nyɛ walijira maa di ti o ti dorimi tɛha ka yaa che ka o chaŋ ti paagi afa afa maa mi bela tiŋ maa ni n-lihiri o zuɣu. Ni o lihim o bia maa zuɣu, dama ŋuni n-nyɛ doo maa kpɛm sani, ka daliri maa mi kuli bi yirina. Afa maa ni lihi o wuhimi suhigu ka yɛli, Ni ŋun dee ni suhi suhigu maa, ŋun tum o lala tuma maa, o biyurigu yɛn kpimi. Ni bia maa ni kpibu dali, dindali maa ka o bia maa daliri yɛn yi polo. O ni shiri suhi suhigu maa, dindali maa nti yɛn neei biɛɣu, ka ŋun tum tuma maa biyurigu kpi. O bia maa ni kpi ka ŋun mi yi ʒiya ka bi nyari doo la kuli maa dali maa ka o daliri maa yi polo ka doo maa ŋun kuli yina kpirikpiri ni wiiki maa ni noo ka o yɛn niŋ amiliya. To dini n-nyɛ ŋun tum tuma ŋɔ noo ka zilisigu kpe o ka o lahi chaŋ ti paai ŋun kpaliŋkpaa n-yɛl o din niŋ shɛm ka kpaliŋkpaa ni amiliya maa ku tooi niŋ ni o yɛn ti o la amiliya ŋmani ban dee ni labi zabila maa ka zaŋ ŋmani maa m-pili. N kpahili di yɛn chaŋmi ti taachi doo maa, do so ŋun nyɛ o bɔro maa, ni a nya o ni yɛn yun o mi ka o kiri o. So ni ku yɛn summarize Wow, shɛm. wow, wow. Ka so yɛn yɛli ni sinii ŋɔ maa wa jiri nyɛla din yɛn be di puuni. Kpaliŋkpaa, m bɔri ni a kpuɣi ti di baa bahindi ti ninvuɣ shɛba ban ʒi amiliya ŋmani din daa chani shɛm. M bɔri ni a kpuɣi Dagbanli bimbo ka bɛ boli amiliya ŋmani ka wula ka di niŋda? Yɛlimaŋli ŋun yɛra. Ninkura yɛlimi ni a ti nya bia ka di ŋmɛli m-paai gbali pini, doro m-bala. Domin kaman man ŋun ʒiya ŋɔ yi tum tuma ka suhu ti yɛn yiɣisi li, yɛtɔɣa be di puuni. Maa maŋmaŋ mini a fo ku tooi wuhi suhigu ka di daagi m bukaata luhi. Nyin maŋmaŋ mi li. A fo ku hal a fo maŋmaŋ yi kpaɣi li kalimi n-sabi, di ku tooi daagi m bukaata luhi. Bɛ ti yɛri kaman o wuhi suhigu ni o suhi ka di wurim o bukaata. Din daa yiɣisi n suhi ka di n suhi ka n yɛli ya bi bo amiliya ŋmani na. Amiliya mi ku tooi niŋ ka amiliya ŋmani ka di puuni domi ŋmani maa n-nyɛ amiliya maa nachiinsi. Amiliya maa niŋbu nachiinsi. Ŋmani maa ka bɛ yɛn zaŋ pili n-nyɛ paɣisara ban saɣi paɣisara ka bɛ gbani bɛ dina ayi n-ŋmɛri li ka yiini yila ka bɛ saɣira. M mi mi ni kaman ŋmani shɛli ni zaŋ ti ba maa bɛ yi kpahi li din kpe doo maa suhu ni, di mi yi kpe doo maa suhu ni amiliya maa yiɣisim maa. Hal bɛ yi bɔra ban chama, ban chama dunia yaŋ zuɣu bɛ cham kaman Laribawa tin shɛli Afa Tibisi ni chani ti bɔhi ni kuni maa na. Wuya ka bɛ booni maa gba? A baŋya. Bɛ yi bɔra ban cham ti zaŋdi li mam na ka o ti n tum tuma amiliya maa kuni. Doo bi nyaɣiri li. Ma yi ku zali shɛli. O yi ni ku ʒiya ni amiliya maa bɛ niŋ maa, amiliya maa bi niŋ. Zuŋɔ a bi nya ni kanna ka ʒila loona. Okay. N tɛhi ŋun kam yɛn yɛl o ya ni loo ŋɔ na ʒi n-nyɛ li sinii ni bee o na ʒi n-nyɛ ka n ʒini ŋɔ ʒiya ka loo ŋɔ beni. Tum ni filifili ŋmaabu hali ni zuŋɔ loo ŋɔ di na ʒi beni. Okay. Din ŋɔ zuŋɔ dabisi ŋɔ gbaali maa palim ma. Na na. Di zuɣu amiliya ŋmani yaa man ni yɛn yɛli shɛm nyɛla kaman yaa Salinima maa nyɛla salin shɛli din tu ni paɣa ni yili dana bɛ kpamba maŋ ka bɛ kpɛhi filim maa nuu ni. Di yɛrila yili daan shɛba ban gbihiri ʒiira ka yɛli walidiri shɛba ban bi chahi saawara be bɛ mini bɛ yidana sunsuuni. Salinima maa yɛri ba mi lala domi saawara ni di be o mini o yidana sunsuuni. Ka o yi dama gba bi gbihiri ʒiira, amiliya maa naan ku daŋ ba na n sani. Di ni nyɛ wɛjira maa n-daŋ na n sani, tuuta maa di labila amiliya maa sani. To amiliya maa ŋun ni daŋ maa na, man ŋuna man ŋmanila kɔpaliga. Ni na ku zɔri saha shɛli maa, nyin ŋun ku tɛhi luna mi n-diɛm. Mɛ zaŋmi chaŋ ti ku. Di zuɣu man ŋuna ka a ti ku ʒi o man ŋahi nya. To m ma ni mo so yi ku ka ti ya, a ŋahi maa be ti mi ŋɔ gbaami ti ti. Man bee ni nyin dɔɣi n gbaagi mi. So yiri lab zuɣu paɣaba maa so yi ku ka ti yɛla. Eh, man ŋun ŋuna ŋun dihi ma. To di zuɣu a mili ŋmani maa din ku nyɛ shɛm nyɛla kaman man ku suhirila Dagbaŋ ti tabili ŋmampirigu ni Zabaɣa ni Ankara tiŋgbani ni Kumahi. Ŋun kam yuli wum kaman sinii maa damli, ŋun daŋ chaŋ ti piili. Naa zuɣu a piili a nya anfaani di puuni. Asia, a sinii nim pam tooi zoomi ka di yɛri yurilim yɛltɔɣa. Nyini maŋmaŋa personally, relationship din sani m-be a mini yurilim sunsuuni, di ŋmanila a bɔri yurilim kpaŋsibu zaŋ ti salo pam. Amaa mi yurilim dini n-nyɛ m mina zaa ka ti ʒiya ŋɔ. Yurilim gbubi dunia ka ti zaa ʒiya maa. So man binshɛɣu kam man ŋuna a ku lihiri man films a ku nya ka di nyɛla binshɛɣu pahila yurilim. Ka chɛ man ni ʒiya ŋɔ a ni bɔri man binshɛɣu kam shee yurilim. Di zuɣu din tahili kaman sabiri n storinima n doli yurilim bee kaman dee nyin tahili bee ŋun yɛn niŋ so kaman zaɣ biɛɣu a niŋ zaɣ biɛɣu din ti yɛn endi shɛm ni lala binyɛra yurilim maa mi n-ku yɛn galisi dinni. Dini n-chɛ ka n storinima doli lala maa. Amaa chairman na yɛlila binshɛɣu ka di niŋ ma lahiʒibisi. O ni yɛli ni afa n-ka Dagbaŋ maa, di niŋ ma lahiʒiba pam because afa so ŋun be ni maa ŋun tuli pam. Ŋun tuli pam ka chairman maŋmaŋ mi o, di zuɣu o mini o tuhiri taba pam. Chairman bee ʒiri ka ŋuna? A'a, ka ti ni tuhiri taba maa ka ti ni tuhiri taba maa ni zipilisi maa lahi ti zɔra, nyin mi ni gbaɣino lan ka to maa. N so pɔŋ ŋɔ yi zɔri ka ŋun ka ti ŋɔ. Kpankpaan lee zɔri ka afa ka ti bee afa n-ka ti. Chɛ a dala sinii maa. Man ni nyɛ man zɔra n naa ku ŋme nyɔɣu. Okay. Eh, a ti nya li zaba ni zora din dee pa kaman kpiin yi m-bala to di ŋuna afa ŋun kpe Dagbaŋ doo gaɣili ni m-bala. Okay. Yi dee ti ku nya ka zaba piɛlli ku zora din dee pa kpiin yi din ŋuna afa ŋun kpe kaman kpalim kpaa ka Dagbaŋ dabba zaa o dama Dagbaŋ dab shɛba beni bɛ ku gbarigila o maŋ zaŋ ti afa nim maa ka bɛ bɔn o yɛtɔɣa beni a ʒiya di chɛ a ni zaŋ bɔ kukoli n nyɛ so ŋa domi a ni maŋmaŋ mi ni sinii maa polo sinii maa pun ka a polo ni maŋmaŋ mi la Din ŋɔ kpankpaya ka yɛlimaŋli polo. Ah, o ka yɛlimaŋli wala ka a ni maŋ ni a ʒiya m mali yɛlimaŋli Ah, ma so kam mi a ʒiya ka a ʒiya maŋmaŋ yɛ O bo ni mi dunia ni dunia niŋ mi tam yurilim zuɣu ŋun maŋmaŋ deemi tabi amaa ni bi saɣi eh so di saɣi Eh, dunia bi mɛ tam yurilim zuɣu ka bo zuɣu ka di mɛ n tam Ah, dunia luɣi dini ko yɛlima dunia luɣi shɛli polo din beni ka tɔbu bi tuhira ka yurilim ni beni ka tɔbu tuhira Chairman. Yɛlima dunia luɣi shɛli polo din beni ka nyuli bi zabira ka yurilim ni beni ka nyuli bi zabira A yɛn baŋ ni yurilim gbubi dunia a bi nyɛ a ŋahibu ŋun be jiŋ titali ŋɔ gbuni shee Eh, n ba na sam a ŋahibu ŋun be jiŋ titali m bi boli Booni yuya. Oh. Eh, a saamba a lan be o yaɣa ka saamba a lan be a yaɣa ka yurilim chɛ ka saamba zooi a yaŋ maa Eh, to diri nyɛ yurilim ma ŋun daŋ mana dunia maa sa ŋun yurilim naan timsi gari man dini Eh, di zuɣu a chɛ ni yɛn ni yurilim bi mɛla dunia tam yurilim zuɣu maa man bi saɣi tili Okay. dunia ŋun mɛmi tam dunia ŋun ku mɛmi tam yaa Ŋun ŋun mali mali yaa. yaa ŋun mali yɛlimaŋli Oi, chairman. Eh, a ku bɔri sokam laa nyɛ dunia ŋun mɛmi tam ŋun mali yaa Okay. ŋun mali yɛlimaŋli kaman ni ʒiya ŋɔ kaman man kpalim kpaa a ka yɛlimaŋli ka ka a ti paai maa a nyɛ yɛlimaŋli maa dama ŋun daŋ na yɛli ŋun mali yɛlimaŋli a gba Okay. tinim mi ban moo nima tinim ka di Naawuni pii bahi dunia ni ti nyɛ nanima Okay. ka nyɛ ban ŋmaari yɛltɔɣa bee ka laa to di zuɣu a ʒiya ŋɔ yɛltɔɣa ŋuna ku yihimi yurilim ŋɔ n-nyɛ dunia ŋɔ maa ku yihimi labi Okay. yihimi labi Okay. di kani Eh, yɛn puhi la Aʒi Bakiso ka puhi ŋun pa o zuɣu Aʒi Rahina ka puhi ŋun pa o zuɣu Aʒi Amaatu ka sokam di mi o wuni tira ban ka yɛn puhi ka puhi m ba mini m ma ka puhi n kɔŋko dareta ŋun chaɣi n-ti ʒiya nyɛ kpalikpaa ŋɔ ŋun nyɛ Alahaji Amaru n ninkurigu maa Shɛta n yɛrila Masa Blue Okay. m ba na sam n yɛrila o tin ku ʒiya ŋɔ n ŋɔ o monitor program ŋɔ ni yaa kana ka o daama Okay. A ʒiya nyin la ka kpalim kpaa yɛltɔɣa ba do niriba pam nyɛla ban yuunda especially ban nyɛ bipuɣinsi ka bɔri ni bɛ be ka a ʒiya ni be shɛm ŋɔ ku bɔri ni a zaŋ advice zaɣ ŋmaa zaŋ tiba ka naan puhi a yɛn puhi shɛba. To, ni ku mali saɣisigu shɛli ni n zaŋ ti lala bipuɣimbihi pɔla maa ban yoli kpɛrina maa. Nyin daadam kamani a ni bɔri ni a ti za za shɛli ka sokam nini taɣili di tumi ni first ka a na ku yi n-ʒiri a biɛhigu ni second ka a zaŋ jilima n-zaŋ pahi third ka a yihi jilima n-kani kamani chairman ni ʒiya ŋɔ o daŋ ma bini ni ka n kpɛna dinni ka lihiri kamani di chairman ku tooi yɛli ma ka ŋun bee man biɛla ŋ-ŋɔ gari chairman zuɣu o yɛli ma n ko di tu ni a zaŋ chairman jilima ti o domin o ni daŋ a bini maa ni zuɣu so ma ni ku mali ni n yɛli ba shɛm nyɛmi ka bɛ chɛ lala binya jilima n-kani ni disrespect ni yɛn yɛli shɛm Dagbana wuhim ma Ka tiri Jilima jilima n ka kani mali kuba. ni ku yɛn yɛli shɛm bala maa ka chɛ niriba tuɣiri o dama biɛhigu ŋɔ ŋuna i be biɛhigu ni maa mi shɛba beni bɛ ku bɔrimi ni bɛ wumda ŋumbɔŋɔ mini ŋumbɔŋɔ malila taba ŋumbɔŋɔ mini ŋumbɔŋɔ malila taba ninsala a ni tooi zooi lala maa Naawuni labisila m nyaŋ nyin mi bee mi ni a niŋdi binshɛɣu maa dina n-labisila nyaŋ maa. Di zuɣu bipola shɛba ban bɔri ni bɛ ti be kaman dee Aʒi Rashida nima kaman ban ku mali yuya yuya maa di tumi ni bɛ che lala binyɛra maa. Chairman bee ni yɛli maa n yɛlimi fuugi. A bɔli Aʒi Rashida maa di tu ni a bɔli a gba yuli pahi. To Kaman Aʒi Jumai nima ti zaa Sharifatu Isa nima bɛ zooya n ku tooi kali bɛ zaaha yuya ni Sista Bintu nima a ni bɔri ni a ti za bɛ zaa shee di tumi ni a gbubi a maŋa gbubi maŋ maa yɛtɔɣa muni ka n yɛli li maa di zuɣu ya so maa a ni bɔhi ma bɔhi shɛli A yɛli zaɣ ŋun di su di paya dinga wai a chaŋ police station ka n daa pun chaŋ n nyɛhili a ʒiya bani ka a mali puhiri suŋ maa zaŋ ti to puhiri suŋ ku chanila M ba ni m ma sani, tɔ m ba maa ŋun lan ka Naawuni zom eh, Naawuni zom ba niŋ ba. Amin ya Rabbi. M ma ŋun na beni, Naawuni chɛ ka ti doli ba chaŋ katiŋa. Ni kula yɛn puhi shɛba nyɛla n yanima, bimbilanima. M piriba be bimbila, Aʒikandi, n sista gba be nimaani, Sista Maria ni Sista Mari, bɛ zooya Arista nima, Tab Omega, bɛ galisiya n ku tooi kali. Ka labina dɔhi ni a yɛli m ba yiŋa, Alhaji Hamza yiŋa, m puhi dundɔŋ maa zaaha. ka chaŋ Jiso Naayini wajira beni, Aʒikusuumi bihi maa yaɣiya, m ma gba beni. Di zuɣu n ku tooi puhi ka puhiri n zo Small Fauzia n daa buya amiliya m-bala maa, Naawuni ku chɛli ti naŋgban yini. Zɔri maa zaa ka laɣim ti noli zaɣ yiŋga ka gu ti ka chɛ a tɔri pusa. Naawuni gum ti ka chɛ ban baɣi baɣi. Ka puhiri eh eh Baby one, baby eh one. baby two. Ka puhiri n bia gba. Ŋun gbaari ti maa n puhiri o gba. N di yurigu n bala maa n puhiri o gba. Okay. Ti paɣaya pam aʒi dumai damli ka a ŋɔ mini doo bia nyaɣiri na kpalim kpaa bani n kpɛna amiliya ŋmani yɛltɔɣa ka ti yɛra waa ni tɛɣu ti deei sinima ataachi amiliya ŋmani ka labina di chaŋ shɛli. Yɛligu yɛlima ni a wɛjira bipuɣiŋga maa, lala bia ŋɔ nyɛla ninvuɣ so ŋun suhu yuwa n-gari o ma ŋun dɔɣi o. Zamba kotomsi ŋmanila duli di yi pilila ka tiri ti naa la tooni ni zamba lan tɔŋ ka di gbaagi o bia. Niriba biri zamba ku chirigi biɛri ti ka shɛli pahi kafini zuɣu domi an yooi ku di ŋun bi di li. Yɛla dɔniya zuŋɔ kamina ti wum ka bɔhim biɛhigu. Doo n-daa mali paɣa ti yɛn bo so pahi ka o ni yɛn bo so ŋɔ chaŋ ti vihi ka di zaya ni m ma walijira yi dɔɣi o bihi n-lee yɛn nyɛ bukaata kuriba. Di zuɣu paɣa ŋɔ daa kpɛla baɣisi ka bɛ ti yɛl o ni di yi palo o ŋarila walijira dɔɣim. Yɛla maa ku chaŋ dede. Di zuɣu walijira ŋɔ daa dɔɣila bia yino, amaa din beni nyɛla o bia maa daa bi nyari doo kuna, ka yɛla ŋɔ bɔbu m ma walijira paai tariga. Di zuɣu o daa ti zomi paagi afanima ni bɛ suhi sɔŋ o. Domin saha shɛli kam a ni kul mali bia maa yɛtɔɣa kanna, di pala n gbihirila di zuɣu. Ɛɛh, alizin doo n-lee dol o ka kariti dabba maa bee bɔhee tahili? A yaa n-kul ʒiya vurila yuŋ yi paai m bi gbihira, man mi din tahili. Kaman Naawuni ni na bi ti a doo maa n-nya a ni ʒiya tɛhiri ŋɔ. Yawɛ, n ni ku kuni ŋɔ, n yɛn chaŋ ti mali n zuɣusaa gba. Ya be shɛli din sa neeri ŋɔ, n gba nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn kpe zuɣusuŋ ni. Fa ŋɔ wuhi o suhigu, ka yɛl o ni o yi ti suhi suhigu ŋɔ naai, ka yɛlli ŋɔ yi nyɛla niŋsim, ŋun niŋ o maa ni kpe yinyari bee ka o bia kani. Abba Saratu, eh, Abba, a yɛn chaŋ maa a chɛbisi ma, Abba, eh, Abba Saratu. Lala saha maa ka doo yina bɔri o bigaŋ la ni o lo amiliya, ka baɣa ŋɔ zaya ni shee ka bɛ bo soli. Di zuɣu o daa zaŋla amiliya ŋmani ti o, ka yɛl o ni bɛ yi labi zabila ka ti bɔri ŋmani ni bɛ ŋme. Ŋun zaŋmi ŋmani maa ti ba, ka ban dee yi kpahi ŋmani ŋɔ yim do so ŋun yɛn niŋ o walijina maa bia maa amiliya maa ni zaɣis o. Sinii maa ka ti boli amiliya ŋmani, Sample Productions sinii tulli, Amiliya ŋmani. Ti na ku be soli maa zuɣu asafihili saha ka a gbubi ŋɔ ni NTV station shɛli din yɛri a balli. Ti na ku be n-zuɣuri yaa. Amiliya ŋmani yɛtɔɣa ka ti yɛra ŋɔ. Ti zaŋ taachi maa wuhi a ka so yɛn yɛli a, A mi ka bɛ kɔhiri sinii luɣili kam zaa sa, cham ti bɔhi lala sinii maa yɛla, dini n-nyɛ amiliya ŋmani. A bɔri maa ni n-kpɛna, o mini a buya. But unfortunately, a ʒiya ni m zaŋ bɛ saha maa zaŋla zaŋ di, di zuɣu jojo n-ku yɛn nyɛli. A bɔri maa? So n ni niŋ a maraha mi? A marahaba. A yi kpɛrila m be wula? Salima. Okay. Wakala fi. Wakala fi. Yeah. O tɛ yi yɛribo. Yeah, because like I'm to take the last time come here, I'm gonna question my interview. Up to tea. Up to tea. So can So ŋun na bi kpɛna asafeya saa ŋɔ no ban reneri noli n kpɛrina. Kalima ni ʒin shɛm. So a ŋmaari film a ku ŋmaari film kaman A kpɛra eh no no no. Okay. Di kuli bɛ chaŋ. So bɛ bɔhiri ya. Okay. Abu ya maraba. A ti bi yaa bɔri maa ŋun yɛya ni o n-deei o n zaŋ ti saha bihi maa ŋmɛ battle nim na. Ti yuli kpɛm film maa yɛltɔɣa puuni amiliya ŋmani. A ni daa play lala role maa nyini n-nyɛ ŋun diri wahala pam di puuni bi so ŋun ka zuɣu maa. How was the feeling like? Wula n-daa nyɛ ŋmaabu maa shee a ni daa be role maa puuni wula ka a daa feel? Di bi niŋ easy Naawuni zuɣu. A ni filim maa ŋuna, amiliya ŋmani naɣila ŋun da filim maa. Ka filim maa di ʒirila yɛli bɔbigu, di yɛli yɛtɔɣa pam zaŋ kpa nyintahili polo. Domin a yi kana ti lihi nyintahili di ka yɛda. Din chɛ ka yɛli ni di ka yɛda maa, a yi niŋ yɛda ni a ni zuɣu a ni gbaŋ. Domin m ma maa niŋla yɛda nti yaɣi Naawuni zuɣu ka bɛ ti yi o nyaaŋa n-tum o lala tuma maa. So a ni lihi filim maa, nyin maŋmaŋa a yɛn zaŋ li mi di yɛn ti a la hankali a yiŋ dundɔŋ ni. By di ending, a ni baŋ kaman a yi tum chuuta di bi chani so sani, di labirila a ŋmani ni. So a ni be dooyili ka nyɛ yi niriba ayi, yi niriba ata, yi niriba anahi za suhu yini. Ŋumbala maa baŋ ŋun tuhi maa ka wula ku za o suhu yini domin o ni niŋ a ka wula din biɛri maa nyɛla di bi yɛn di o maŋmaŋa di yɛn dila o bihi. Filim maa puuni binyɛri shɛŋa di yɛri yɛltɔɣa dama o bihi o bihi nyɛri kama din nyɔri ni nyɛ binshɛɣu. Di zuɣu Naawuni kaman bɛ mi ni yɛn yɛli shɛm, bɛ yɛli yɛtɔɣa maa zaa, amaa sokam kpaŋmi o maŋ ka o bo amiliya ŋmani shee. Okay. Yɛtɔɣa bela A mini a mini a ʒiya yi niŋ very close pam. Lala story ŋɔ maa, is it that di na mini niŋla biɛhigu ni ka yi nya bee ya polo ka tɛha maa daa yina? Yɛlimaŋli ŋuna, lala bini din galisiya biɛhigu puuni ka bela. So lala binyɛra wuhiri ti mi ni a di niŋ yɛda yaɣi. A yi bahiri a maŋ yaɣi a ni nya yɛli. A bɔri maa kpɛmna ka ti ku gurigurili. What is your take general general performance of movie maa a yɛn assess li bula ka a yɛn yɛli movie maa yɛltɔɣa from di piligu hali ni di naabu. From film maa piligu ka a nyɛ maŋmaŋ a ni nyɛ din daa chaŋ shɛm. Bɛ daa bi invite ma within movie maa a ni understand so so daa bi invite ma. Okay. Like kaman girl ŋɔ kaman ŋun ʒiya ŋɔ like maa mi from ma ni kuli be industry ŋɔ puuni m miri na ʒini ti film. Okay. A ni understand like ma miri na ʒini communication okay. N kuli ʒiya ŋɔ so like maybe like always ka o tooi complain with kaman maybe like abarima ŋun mini abarima na ʒini committee location like like a mi understand o ni yɛri shɛm maa kaman mu na ʒini meeting location ka di ŋmanila ka tuuri n nyɛli ka o mali tuuri maa understand like kaman mi ka di ŋmani ka ninvuɣu so ŋun mali ninmihigu ka ŋun bi tiri like irin maa like tin ku beni maa so n bela Accra understand so ka wum ni Jumɛn ŋmaarila movie a mi understand so ni wum ni Jumɛn ŋmaarila movie maa and mi mura ku ŋmaa two movie shɛŋa ka o lihi ba so ka maŋ ni mi do o storyline maa di chana so ka n kuna ma maŋ daa chaŋ ti taking flight n kuna like ni kuna baasi bee ni go ka a kpɛra man ni che pli man ni che loori man ni che loori ni kpɛbu man che loori ni ti yɔŋ actors ka yɔŋ actor nyɛ nyɛ ŋuna ya man chela play loori ni kpɛbu n ti yɔŋ actor n ma yɔŋ actor nya so che kan kana man yɛ okay ka kpe play n kuna like man ni kpe play n kuna n chaŋ ti meet director with location okay understand so ka che ka o zaŋ store maa zaŋ sɔŋ so like main character so ŋun daa bɛ nya like guy man tiŋ o yuli ka n daa yihi o okay ŋun daa play last mm. man daa yihi okay so ka mirisi kpɛ di puuni okay because en bi mirisi kpɛ daa kpɛm na nan ti support bi o ka o hit you understand bi nyɛri film ni kpɛra understand like bin bi nyɛri chikankara bin bi nyɛri film ni kpɛra No, isa ba da zabi ma yi shiri bi kpɛra ti fa. No, like man da ti yɛltɔɣa n daa bi mini n yóò mi do. You see, o yɛrimi ka di ŋmaa kama mi like star boy. Okay. Ɛsɛ la ninvuɣu so ŋun mali yuli. Okay. O ʒi plus n nyɛli to. O Okay. mira wɔri maa active. Okay. Man de bɛ lih film bin baŋ so like bia ŋun mira wɔri maa ta active film plus n nyɛli so o bɔrila hit. Okay. So fans maa zaa a bɔri maa nation maa lihi yo. Bɛ lihi ŋun. Bɛ lihi ma. Man kpɛra film maa. Okay. Nyini kpɛra a hit maa. Okay, film maa puuni ŋun nyɛ a yidana. So a kum ni bi la a kum ni bi so bin daa zaŋ so biri nyɛ kama la guy maa ka bi daa zaŋ kpɛhi la guy maa ŋun daa kuli bi film maa Okay. Understand? So kama ka ti yihila ga ka kpe film maa puuni. Okay. Just because of you ni yɛri yɛltɔɣa shɛli kama bɔrimi maa Okay. A bɔrimi chaŋ chaŋ zali nimaani. Chaŋ ti tooi chaŋ sani. Din saŋ ka a mali na a yɛ zaŋ kpa a bɔrimi maa ni yɛli shɛm maa din luya o ni yɛli shɛm maa. A bɔrimi maa ka nyɛ ka m Is it? Is it? Amelia, yɛn Naawuni zuɣu bilaasi n nyɛli ya bilaasi n nyɛli ya tu bia ŋɔ ka ŋun mali abɔrɔ ti bɛ film puuni di tu ni di nyɛ jilima zaŋ ti o ma muni na jimi ti location. Abɔrɔ maa a kpalim kpa a yɛltɔɣa bani ka a yɛn puhi. You see, Saha maa bi galisi. Naawuni mali problem. Man ni ko mali n kpalim kpa a yɛltɔɣa bɔ abɔrɔ maa nation fans maa zaa ban kam support abɔrɔ maa. Bia ŋɔ bɔrila hit so bia ŋɔ bɔri ni o yi du n mini o pa kpɛ film puuni yin daa yɛrimi o daa bɛ location yɛrimi kama la chika ne niriba ni o daa bɛ location yɛrimi ka a muna bɔrɔ ba actor film n bɔra bɔrɔ ni mo actor film so n feature film maa n zaŋ to n fans maa zaa support mi bia ŋɔ. Bani ka a yɛn puhi. Next girl ba. Bani ka a yɛn puhi. Niriba ata konko. N puhiri lo gbaŋli. Okay. Ka puhiri lab zɔrɔ. Okay. A lan ʒi a yɛn puhi so a ni zaŋ niŋ bonus. Ka puhiri jema filinsi ni zaa naŋgbani. Okay. Ban kam kpalim zaa Bogos bi ʒi a tibu. Okay. La. Yeah. Alhaji Ahmed Bogos. O bɛni o. N puhiri a la. N puhiri a la yaɣa. Di pali ka a la yɛli man bi kpe o yɛla. Alhaji n puhira. Nyaga. Alhaji n puhira. O nyaga zaŋ la puhiri so. Naawuni zuɣu ka a di yɛri ŋɔ maa ka bi yihi alahichi nuu ka so n di ya jɛla. Siti bari ka a yɛn puhi ka ti chɛbisi. To n puhiri so n puhiri laaba o be filling point n puhiri o dundɔŋ maa zaa o mini o paɣaba ka puhiri simli nim zaa ka puhiri n beli be kunyavila n puhiri o dundɔŋ maa zaa Aji Jumai n puhiri o mini o dundɔŋ o bihi ni saa mali nima n puhiri sokama zaa ha. Ti paɣaya saha lan kanni niŋ yeye. Ami Salima na mi a ti Salima. Ah, kama Salima. O master n bala. Chaɣ ti labdi lala sinima ata chi ka labina. A ti nyɛ Salima. Yɛligu yɛlima ni a wɛjira bipuɣiŋga maa laa bia ŋɔ nyɛla ninvuɣ so ŋun so yuwa n-gari o ma ŋun dɔɣi o. Zamba kotomsi ŋmanila dulim. Di yi pilila katiŋ ti naai la a tooni ni zamba lan tɔŋ ka di gbaagi o bia. Niriba biri zamba ku chirigi biɛri di ka shɛli pahi kafini zuɣu domi an yooi ku di ŋun bi di li. Yɛla dɔniya zuŋɔ kamina ti wum ka bɔhim biɛhigu. Doo n-daa mali paɣa ti yɛn bo so pahi ka o ni yɛn bo so ŋɔ chaŋ ti vihi ka di zaya ni m ma walijira yi dɔɣi o bihi n-lee yɛn nyɛ bukaata kuriba. Di zuɣu paɣa ŋɔ daa kpɛla baɣisi ka bɛ ti yɛl o ni di yi palo o ŋarila walijira dɔɣim. Yɛla maa ku chaŋ dede. Di zuɣu walijira ŋɔ daa dɔɣila bia yino, amaa din beni nyɛla o bia maa daa bi nyari doo kuna, ka yɛla ŋɔ bɔbi m ma walijira paai tariga. Di zuɣu o daa ti zomi paagi afanima ni bɛ suhi sɔŋ o. Domin saha shɛli kam a ni kuli mali bia maa yɛltɔɣa kanna, di pala n gbirila di zuɣu. Alizin doo n-lee dol o ka kariti dabba maa bee buhi tahili. A yaa n-ku ʒiya vurila yuŋ yi paai m bi gbirira, man mi din tahili. Kaman Naawuni ni na bi ti a doo maa n-nyɛ a ni ʒiya tɛhiri ŋɔ. Yoaba ni ku kuni ŋɔ, n yɛn chaŋ ti mali n zuɣusaa maa. Ya be shɛli din sa neeri ŋɔ, n gba nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn kpe zuɣu suŋ ni. Paɣ ŋɔ wuhi o suhigu, ka yɛl o ni o yi ti suhi suhigu ŋɔ naai, ka yɛlli ŋɔ yi nyɛla niŋsim, ŋun niŋ o maa ni kpe yinyari bee ka o bia kani. Abba Saratu, eh Abba, a yɛn chaŋ maa a chɛbisi ma Abba, eh Abba Saratu. Lala saha maa ka doo yina bɔr o bigaŋ la ni o lo amiliya, ka baɣa ŋɔ zaya ni shee ka bɛ bo soli. Di zuɣu o daa zaŋla amiliya ŋmani ti o, ka yɛl o ni bɛ yi lab zabila ka ti bɔri ŋmani ni bɛ ŋme. Ŋun zaŋmi ŋmani maa ti ba, ka bɛ neei kpahi ŋmani ŋɔ yim do so ŋun yɛn niŋ o walijina maa bia maa amiliya maa ni zaɣis o. Sinii maa ka ti boli amiliya ŋmani, Sample Production sinii tulli, Amiliya ŋmani. Ti na ku be soli maa zuɣu ka yɛn puhi ka paɣa pam naa na ku che a baŋ zaŋ zali NTV station shɛli din yɛri a balli. Ti naai amiliya ŋmani yɛltɔɣa ka yɛra ni ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ ŋuna a mi ka bɛ kɔhiri sinii luɣili kam zaasa bɔhindi yɛla nimaani. Ban be Ankara ni Kumasi luɣili kam zaasa especially ban be Ashama yiŋa Naawuni o yiko puuni a ni tooi nyɛli m ma Rukaya sani. M ma Rukaya be Ashama ka kɔhiri kasɛɛtinima. Paɣa so ŋun lɔri zuɣuri maa a ni nyɛli o sani. Of course. Chɛ a zaŋ lahabali ŋɔ ti ban be Ashaama yaɣili n-tɛhi ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, a yi bɔri yɛla pam a ni nya li m ma Rukaya sani ban daŋ gbaagi Brayona ointment. Sheikh Tamakulu tima zaasa nyɛla din be o sani Dinat capsules nim zaasa ka a yi bɔra a ni nya li m ma Rukaya sani o bela Ashaama ka kɔhiri Dagbanli sinii nima. Yes, yi mi o ka o kɔhiri Dagbanli sinii nima. Ti zaŋ lahabali ŋɔ zaŋ ti ya binshɛɣu din gbaai Brayona ointment, Sheikh Tamakulu tima Dinat capsules ni tima din kuli maandi dundona zaasa naŋgban yinga a ni nyɛli o sani. Ya yi ti naai first gear ka pun kpe second gear puuni di gba zaasa nyɛla sinii palli ka di yirina Katari production pɔŋ ni. Lala sinii ŋɔ maa bɛ piila yuli bolli dundɔŋ biɛɣu. Di zuɣu m bɔrimi ni a ti ma zaɣa pam ka ti yɛli lala sinii ŋɔ maa yɛltɔɣa domin a yi yuli taachi maa kɔŋko bee a yi wum li dundɔŋ biɛɣu ŋɔ maa di wurim kamani dee di shihirila sokam domin daadam n-ka biɛhigu puuni ka bi yi dundɔŋ ni na a gbaaya. Di zuɣu a yi yi dundɔŋ ni na di wuhiri ni sinii ŋɔ maa nyɛla din shihiri a gba zaasa tim ti zaɣa pam. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ Baɣa Banjira nyɛla ŋun kpɛra o mini ti Magaaʒiya ŋuni n-nyɛ m-piribi Sharifatu Isa o gba zaasa kpɛna ni ti di zamzam lala sinii maa yɛltɔɣa zaŋ ti a dini n-nyɛ dundɔŋ biɛɣu 1 and 2. Yi marhabi. Baɣa Banjira yi marhabi. Ɛhɛn yɛlim ka di timsa bee zuŋɔ ni kpa ninkpara ka a gba kpa ninkpara maa. Baɣa Banjira a labina ni dundɔŋ biɛɣu yaha Katari production ti miya ka yi ti yihi sinii na ŋɔ di ka naŋgban kpeeni yɛli n ti biɛla about dundɔŋ biɛɣu mi yɛltɔɣa din ka di yɛriti baasi yɛli ni a di pili ni Naawuni niŋ ti Katari no baasi n di yɛli ka mali Dundɔŋ biɛɣu di nyɛla movie shɛli din mali hankali pariga ka di hankali yi di ko ka chɛ sinii kam. Din chɛ ka n yɛli lala maa, sinii kam chanimi ni di characters a yi yahigi li ka di ŋuna a sinii maa di ku tooi di sinii. Dundɔŋ biɛɣu di nyɛla sinii shɛli a ni yɛn yuli ka mali amaŋmaŋ biɛhigu. Di nyɛla sinii shɛli a ni yɛn yuli ka baŋ a tuubu ni a lubu. M ma n-ʒiya ŋɔ. To ti ni tooi yɛli kaman ŋuni n-ku nyɛ ŋuni n-ku maani dundɔŋ maa zaanda. Dundɔŋ maa be ŋuna ŋuni mi maani li zaanda. Din chɛ ka n yɛli ŋuni maani li zaani maa, maa gba mi biɛhigu puuni dabili kam ni yiɣisina ka dɔɣi, a suhurimi ni a nya nyɔri. Ninsal nyɔri n-nya o daanfaani gari o laɣidaya. Ka Naawuni mi niŋ yiko ka m ma mali bia, ka o bia maa ʒila kaman ka o be zaashe shɛli ni n-timsa nam ka o dira, ka bɔri tuuni chandi. O mi yi ka kaman o bi dɔɣi zuu, o ku tooi chaŋ tooni. Paɣa so ŋun mi be dundɔŋ ni maa, o bi dɔɣira. Ka di nyɛ ka o galigi ti ma maa. O bi dɔɣiri ma ka tom nya paɣa biɛɣu ka ma ŋɔ yiɣisi zani ni shee o bia ŋɔ kuli nyɛla zuu pɔi ka ŋun naan ŋmaligi din chaŋ shɛm m-bala. Ok so pumpɔŋɔ sinii maa pa nyɛla paɣa so ŋun yɛn yihi zuu zaŋ ti naa ŋɔ. Ok. Di mi pala naa ma bi duhiri hoo, naa ma ŋun bi duhiri o bia ŋɔ zuɣu, o nya paɣa ti o bia maa. Paɣa maa gba zaa mi ti yɛn zali polo o dɔɣimi ka bia maa nyɛla bipuɣimbila. Di saha ma bini bɔri shɛli maa la bi niŋ. O gba ni kpɛma ti nyɛla paɣa tulli. Ŋun ti tulimi gari ŋun be dundɔŋ maa ni maa. Ok chaɣ n na chɛ a zali nimaani a ni na yɛri maa kaman di malila ni nyambo shɛli ti yi bi baŋda ti ni kɔhi sinii maa zaasa. Magaʒia a yuui siniinim yɛtɔɣa ni pam baanjira n-daa kana ti paagi a ni dundɔŋ biɛɣu o ni daa buɣisi sinii maa shɛm n-zaŋ ti a wula ka a daa na nyɛli pɔi ka yi naan chaŋ location? To n puhiya ka paɣi pam ni a ni bɔhi yɛtɔɣ shɛli maa. Dama sinii malila binshɛɣu a yi mali li mi yiŋa ka naan zaŋ li chaŋ ŋmaabu shee. Di zuɣu o ni daa kana ti yɛli ma salinli maa, saɣiri daa be di ni pam. Ka n yɛl o, A nyɛla bi so ŋun mali biɛhigu ni ninsalinima. Di zuɣu a salinli maa ni sɔŋ a, amaa shee ka n tim nuu di puuni nti nya ni kaman di di tam kalinli zuɣu ka n naan yina ti sɔŋ ka o bi ŋme naŋgbankpeeni. Ka yɛli ma, Di zuɣu ka n zaŋ na ni n ti paagi ma, dama yino m-pun be di puuni. Binshɛɣu din mi chɛ ka n ti be filim maa puuni maa, o nyɛla bi so ni mali kurim bukaata. A mi mali bia kuri a bukaata ka o gba bukaata ti gbaag a, di tu ni a yina ti wuhi kaman di a mini o kuri a bukaata. N saha dini n-chɛ ka m be filim maa puuni maa. Di zuɣu ni daa saɣi ti o ni n ni sɔŋ ka filim maa ŋmaai, amaa di tu ni ti malimali li biɛla. O daa bi ŋme naŋgbankpeeni ka chaŋ ti zaŋ o darɛta na ni yɛli ma sanli maa, n nya o ni yɛli shɛm, o ni pahi ti binshɛɣu m-bɔŋɔ ka yihiri binshɛɣu m-bɔŋɔ. Di zuɣu chɛ ka ti zaŋ o ni pahi ti shɛli ŋɔ n-niŋ ka yihi din bi viɛl la. Ka bɛ shiri chaŋ ti niŋ lala, ka lan labi n-ti a maŋ ti niŋ bini maa shɛm. Ɛɛh to di viɛla. Ti mi ni tumdi ti tuma maa, ti bi tumdi li mi tiriga paa. Bee so dii kana ti yɛla location ka a dii yina va baajinim chana. Ɛɛh o ni yɛn kaana ni biɛhigu bee ni ninsalisili shɛli maa, dini n-yɛn tahi a location maa. Di zuɣu o nyɛla bi so ŋun yɛn kpe a ka di nyɛla o bɔrimi ni a sɔŋ o, o ni na yɛn bam shɛm hali ti mira, di kɔŋko nyɛla timsim n-zaŋ ti o nimaani ka di chɛ ka m bɔri bia maa yɛtɔɣa pam. Ka o lan nyɛ bi so, o bela luɣili kam, ka m bela hali tiŋkpaŋa, ka kul yɛli o, Baaba, n jira m bela ya ka zaŋ mi di bɔri ni a chaŋ ti niŋ ŋ-ŋɔ ka niŋ ŋ-ŋɔ ti ma. Tɔ m ma n wumya, n di bela, n niŋdila ŋ-ŋɔ kani, m bela shɛli polo kani, ihi, naɣila o gomi. Di zuɣu ka o daa kana ni o sanna maa, ka n yina nti kpaŋ m maŋ n-yaai tatariga n-sɔŋ o din tu ni n sɔŋ o shɛm. Di zuɣu dundɔŋ biɛɣu yɛtɔɣa ka ti ʒini ni ti yɛli. Di nyɛla sinii shɛli din mali hankali, ka nyɛ sinii shɛli din yɛn chɛ ka daadam baŋ biɛhigu ni a taba, ka ŋun kam lari niŋda n-nyɛ ŋun yura. Biɛhigu ni di ti dihi tabili kaman zaɣili ŋɔ ni kul nyɛ ma n-lari shɛm ŋɔ maa o yuri ma mi, ihi, dundɔŋ biɛɣu ni a ni nya li. Dama napaɣiba maa ni beni maa, o ni kpɛna ka so yoog o maŋ ni ŋɔ maa, ŋun di yɛn dɔɣi zuu ŋɔ, ma ŋun sani o sim m-bala, ashee o tuui bari maa nyɛla lala nir maa. Di zuɣu biɛhigu wuhirimi kaman ka ŋunkam lari niŋda n-nyɛ ŋun yura. Di zuɣu a yi lihi dundɔŋ biɛɣu salinli maa puuni a ni nya lala bini maa. Dundɔŋ biɛɣu nyɛla salin tulli. Baawanjira, ti yulimi lala sinii ŋɔ maa The Cast. A yuli ninvuɣ shɛba ban be lala sinii maa puuni maa, wɔɣira be di puuni pam. Bɔmbɔ n-daa influence a cast? Bɔyi daa chɛ ka a pii lala Gandamoya ni Manuel? M pun yɛl a mi yaa, sinii kam chanimi ni din tu ni ninsal so be di puuni. N bahi di zaa yoli ka din tuli a maa, sinii maa mi yi bɔri ba, bɛ zaɣ yino kam mi nyɛbu bi niŋ easy, wula ka a niŋ tooi nya ba niŋ di puuni? Biɛhigu ni yaa, di dolila a yɛn be ninsal shɛm ka ti bo o ka di ku muɣis a. Jilima yi sɔŋ ka jilima kpuɣi. Biɛhigu ni m bi nya Dagbaŋ kpɛrikpɛritiba puuni n yɛn bɔri so ka ku nya o, Naawuni yiko ka n yiko. Din ku beni zaa m-bala. Wow. So a ni daa taɣiya location maa din daa chaŋ shɛm? O ka biɛla. Ka biɛla. A niŋ sure? Sinii maa daa na bi yirina amaa ŋun kam daa be location maa di daa ŋmanila kaman sinii maa pun pilila kɔhibu. Sokam ni daa nyammi. Ti lahi malila binshɛɣu ti tuma maa shee. A yi zaŋ niri chaŋ location kamani din nyɛ laɣibobo maa, a yi zaŋ niri chaŋ sinii ŋmaabu ka di lan maa suhu piɛla ka o suhu doya ka o niŋdi bini maa ka muɣisigu bi mali o, sinii maa yi yina a yɛn dila anfaani. Amaa a yi zaŋ so chaŋ ka nyin maŋmaŋ tumtumsa n-yɛn chɛ ka di lan ŋmirim o nini ni ʒiya bee ka o ʒiya n-fabinda ka o yuri mali ma bimbo. Ti tɛhi ni kaman di o suhu ni bi piɛli ka o niŋdi li tira maa. A ni nya binshɛɣu a ni di bɔri ni a nya, hali a yi nya, amaa a ku nya m-paai. Di zuɣu ti tuma maa niriba pam beni bɛ bi mi li, bɛ niŋdi li mi amaa bɛ bi mi di zalikpana. Di zuɣu o nyɛla o pahila ninvuɣ shɛba ban mali zaɣa location polo. O zaŋ a chaŋ location, a dibu, a nyubu, a binshɛɣu kam. O malila zaɣa zaŋ chaŋ di polo. Ti ni yɛri maa yaa, ka ninvuɣ so ŋun yuui tuma ni bee ka ŋun nyɛ zaɣ kurili tuma ni, ka ŋuni m-mi di soya. N dɔɣi kpɛm o, di pa shɛli m bihi kpɛm o, amaa o niŋdi binshɛŋa di pa shɛli ka n gba bi tooi niŋdi shɛŋa n location amaa ka n bɔhim li o sani. Di zuɣu ka ninkurigu bee ka ŋun yuui bini ni ka ŋuni n-dii mi li baŋsim yaɣa ni yino malibu. A yɛn malila shɛli ka so deei li a sani ka so gba ti mali shɛli ka a gba zaŋ li ku bukaata ka di niŋ a anfaani. Ti paɣiya pam ka so yɛn yɛla n-dihi tabili ni ti ni deeri hankali shɛli ŋɔ, a gba zaasa nyɛla ŋun deeri a yaa tariga. Dundɔŋ biɛɣu waani n-tuui yɛtɔɣa ka ti mali tira ŋɔ maa, lala sinii maa nyɛla din kpe daa. A mi ka bɛ kɔhiri sinii luɣili kam zaasa bɔhindi yɛla nimaani. A bela katiŋ ka bɛ mi a ni nyɛli luɣ shɛli polo. Nambanima pa screen maa zuɣu, boli ma a yaɣili bɛ ni wahi a ni nyɛli luɣ shɛli polo. Chaɣ ti deeri taachi ka labina. Ti yi labina ka ti bahi kolivaai di chaŋ shɛli polo Asafihili saha NTV zuɣu. Hali n daa mi bɛ ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni n-chana ka namda bɛ ni booni mi namda ŋɔ ka di ka n naba ni. Naa man ku taba sɔŋ ma lala hali ka a paai paari shɛli n paai ŋɔ maa. Napaɣa, n leei o wuhi ma ni tiŋ naa malila kɔrisi ni o nya paɣa pahi zuɣu. Ʒiri nahindi yɛlimaŋli ku nyaŋ li, tɔ nyama ni o diri kariwana n-nyuri kom ka vaani kuɣ bihi, ka na kumdi ni o ka nyina. A mi yi o di mali nyina, salima ka o di yɛn ŋubiri bee? Tiŋ naa, a bi zɔri vi, ka zaŋ bahi ka binshɛɣu. Zaŋm a vi mini a takahi chɛ ma. To a nya ni bɔla ŋɔ maa, m bɔri ni n chɛ ka a baŋ ni binshɛɣu kam a ni niŋdi dundɔŋ ŋɔ ni, man mi li pɔi ka a naan kuna yili ŋɔ. To ninsal shɛb kɔtomsi m-bala, sal yɛla be, duɣu mi ni sal bi dir o, amaa ninsal ni ka yɛda la zuɣu ka o nyari o gala tia din wɔɣa zuɣu. Naa, m mi ni paɣa yi di diri nam, ʒi shɛli a ni ʒe ŋɔ maa, man di yɛn ʒini li. Di zuɣu ni bɔri shɛli ka yɛri ŋɔ maa bɛ yi shɛli pahi la, m bɔrimi ni a nya paɣa ni ti pahi napaɣiri baŋ zuɣu. A yi saɣi ni ti a ashili shɛli ka a kpe yili maa ni nti fa yurilim dabili kam sani dundɔŋ maa ni. Tiŋ naa kpamba ni daa yɛl o shɛm ni o yɛn tirisi tooni shee o dɔɣila bidibbila. Din daa ti su ka tiŋ naa laɣim paɣiba ata o dundɔŋ ni m-bala. Hal suma ni hal biɛri daa laɣim ya. M bɔrimi ni m baŋsi a yaa. A nya binsa kulisi a na, ka a gbe n duu maa ni gbɛri shɛli maa, chɛ ka di niŋ a bahigu. A ni bɔri shɛli zuŋɔ maa, suɣiro n-di nyɛli ka a yɛn zaŋ, ka taŋ kama nyɛli. Ban kana naɣibihi gulibu ti chɛ ka kaani ba la, ti chɛ sokam daa nia gbubi lo. Dundɔŋ ŋɔ tatabo ka a yi be di ni, zuɣusuŋ ka a kpalim yɛn karita. N yɛn dihi tabili ni a deegi n sandaani maa, shee a deegi n suhupiɛlli pini ŋɔ. Ka di lahi chɛɣu n-nyɛ bihi ayi ŋɔ ka di pala. Bɔhindi yɛla a mi bin kɔhiri sinii sitɔɣu kam puuni. Di zaɣ bɔbili maa be Nasara Production, Tamale Bolli Paaki Kuuri Gate 2 sambani maa ni. Aʒi Juma m-be Ataaya bee Alhaji Nuhu Saɣiri Gungɔŋ sani ni a mi ka bɛ kɔhiri sinii sitɔɣu kam dundɔŋ biɛɣu 1 and 2. Ti deei taachi maa ka labina, dini n-nyɛ dundɔŋ biɛɣu 1 and 2. A nya taachi maa ni chaŋ shɛm, ka n dihi tabili ni ti nini nyamdi ka ti di lihiri taachi maa shɛm maa, a di nyɛ jiri din gari lala. To di wuhira mi ni din gari lala nyɛla din be sinii maa maŋmaŋ puuni. Di zuɣu a ni ʒiya saha shɛli ŋɔ bo ka a ʒiya gula? Cham ti bɔhiri yɛla, dini n-nyɛ dundɔŋ biɛɣu 1 and 2. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ di nyɛla din kpe daa. Babanjira, ti yulimi the collaboration between Katari production mini Nasara production. Ti nya ka saha shɛli Babanjira bee Katari production ti yihiri sinii na, a nyarila hali yi ku pa Nasara production n-deei li, a nyarila nimmɔhi zaŋ kpa di polo. Wula n-nyɛ biɛhigu a mini Nasara production ŋɔ sunsuuni? Din che ka n yi yihiri m bini na ka nasara nuu be di puuni maa, binshɛɣukam chanimi ni biɛhigu. Hal n yi bi kɔhi n sinii ti o, ka yi yihi n sinii na. Ka so gba mi dama mi yɛn yihina, o ku tooi doli li kani dini maa o ni yɛn doli li shɛm. N yi zaŋ bini ti o, di mini m maŋmaŋ yihiri na zaaha nyɛla yim. Din ti nyɛ shɛm m-bala. Magaʒia, n ni yɛn bɔhi bɔhi shɛli ŋɔ, like nyini maŋmaŋ a yɛn yuli a ni yuui indasitiri maa ni shɛm ni a ni daa kpe ka doli li ti paai shɛm, a yi ʒiya nti yuli ban be nyaaŋa a nyari suhudoo. N nyari suhudoo. Din chɛ ka man nyari suhudoo nyɛla kaman ni ʒe ŋɔ m malila n guri o. Hali shɛli ni zaŋ be bini maa ni ka diri tuma maa daanfaani maa, din ka m mali wuhiri m paɣisara mini n nachimba. Ka Naawuni mi zani n nyaaŋa ka bɛ bi dihiri ma vi. Ni tooi ʒini kpe ka zaŋ n gurupu bia kam n-ŋme nyɔɣu. A yi zaŋ o chaŋ a tuma shee bee a filim ŋmaag o, a bi yɛn di vi. Biɛhigu maa, o yɛn mi li mi. Tuma maa, ka o mi li. Dama so nyamma bi be din puuni. M mi bi bɔri ni mani n-kuli nyɛ baŋdi saha shɛlikam. M bɔri ni n yi ti vuui ka bia zaya ka kaman ka n yuli maa bi kpi. To o ma zaɣila hali yi ku ʒiindi niriba ka bɛ yɛra zaɣila n-chɛ ka m be ŋ-ŋɔ, zaɣila n-chɛ ka m be ŋ-ŋɔ, zaɣila n-chɛ ka m be ŋ-ŋɔ. M marahi ŋun mini paɣa hali ka ti ti goori o. So lala ka ti bɔra. Ɛhɛn, di zuɣu di yirila a ni piligi shɛm. Doo ninsali mi a ni yi shɛli na, a ni baŋ a ni bɔri ni a paai shɛli. Di zuɣu m mi ni yi shɛli na ka m mi ni bɔri ni n kuli shɛli. Di zuɣu m malila suhudoo tuma maa ni. Dama n niŋdila m binshɛɣu kam ni din tu shɛm. So ni zaŋla chaŋ o tuma shee ni yɛn niŋ dini shɛm, lala ka n yɛn niŋ o gba dini maa. M bi niŋdi ka di ŋmanila kaman so dini n-nyɛ li. Di tu ni woligimsim be di mini n dini sunsuuni. Di zuɣu n na ʒi n-ʒiya ka dabiɛm bee tɛha shɛli mali ma. Tuma maa bi chani viɛnyɛla ti n-hu. Saha shɛli kam man dihimi tabili ka toontibo beni ti ma tuma maa ni. Baanjira, a kpalim kpaa ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ sinii maa nyɛla din yina kuŋ din saŋ ka a mali ni a ŋme n-zaŋ ti yuuni ba. N ni ku mali shɛli nyɛla n suhudoo n banima n manima n tuzo paɣaba n dayanima sokam kpaŋmi o maŋa ka o kpɛhi dundɔŋ biɛɣu nuuni n yulli n nya hankali shɛli ti ni bɔri ni o nya maa ka baŋ ni o zaŋ o 8 cedi dali o bi labi kaafin ka ti ti yɛn yina ni filim ti bɔhirila ti maŋa a mi ni yina ni sinii shɛli ni n dee niŋ ka sinii maa ku tooi gbaai ma ʒili ni ŋɔ ku saɣi yina lala sinii maa o di ku tooi gbaagi a maŋmaŋ ʒili ŋɔ ku tooi gbaai so gba ʒili kaafin ka ti yɛn yina shee di gbaai ti maŋmaŋ ʒili pɔi ka ti naan zaŋli yina daa. Pɔi ka a naan puhi a ni yɛn puhi shɛba ka ti chɛbisi m bɔrimi ni m mini Magaʒia puhi yooi taba jɛsi yɛltɔɣa zuɣu ŋɔ. Magaʒia, ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ di bi sɔɣi ti zaɣ yino kam. There was a time ka yi ban nyɛ ti manima ka be ti industry maa puuni yi daa tooi zooya pam ka yi laɣindi Northern film Sunday Sundays ka ti ŋmanila ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ yi vuumi ti bihi maa m-pa kpɛri muɣiri li. Wula yi pɔi ka di yina all of a sudden ti bom kɔŋ ya ti bi lahi nyari ya. Din ku niŋ ka zoosim maa zoori maa dini n-tahi li. Tɔ amaa di pala muɣisigu shɛli bee yɛltɔɣa shɛli n-chɛ ka ti dii bi lan dura. Yɛltɔɣa shɛli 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 kani. Di ku nyɛla kaman dee a lihirimi a yi chaŋ ban bɔhindi maa galisiya. Bɛ zɔri tum ni ti gba tiri ba soli ka bɛ gba nyari saha bɔhinda n-yirina ti pahiri ti zuɣu. Tɔ! A mi yi kuli bi chaŋ duu maa ni yuun pia ka ti ku chaŋ nimaani, a duu m-bala, di ka naŋgbankpeeni shɛli ti a kamani a pun bi kanna bee binshɛɣu. Ihi, a kuli bi chaŋ yuun pia ka ti chaŋ bee n-taɣila nuhi ayi deega. Di zuɣu ti ʒinimi ni ti yɛli dundɔŋ biɛɣu yɛltɔɣa ka mali molo ni ŋme n-ti ban dari ti kasɛti maa. Yinima n-chɛ ka ti actiri maa. Yini n-yi bi da kasɛti maa, din ŋɔ ti gba yɛn chɛla niŋbu ka ʒi duu. Di zuɣu di lihiri ni a yɛn zaŋ ABCD shɛli da kasɛti maa, problem nyɛli bee di timsa. Mi ni a ni dari li maa, a gba Dagbaŋ maa ka a sɔŋdi maa. A yi sɔŋ zuŋɔ ka dundɔŋ biɛɣu da viɛnyɛla, biɛɣu ni ka o lan yina ni sinii shɛli, o yɛn suhirila Naawuni ni di yaa gari ŋɔ maa. Amaa a yi gbubi li ʒiya ka ai, ban kaɣiliya pam saha shɛli kam bɛ pahirimi ka tinim m-pahira ni yɛla yi ku taɣira yi gba taɣirimi doli li. Di zuɣu damya, chɛliya suhibu ka da ka chɛ haayibu ka da. Ŋunkam suhiri bee ŋunkam dara a niŋdi ti la chuuta maa. Di zuɣu zaŋmi a ATD n-chaŋ ti da dundɔŋ biɛɣu ka nya anfaani shɛli din be sinii maa ni. A bi yɛn yoli tam. Bani ka a mali puhiri suŋ ni a zaŋ ti? N puhiri suŋ piligu chanila ban dari maa sani ka chani actors sani don actors yɛmaŋli n family m-bala, n daŋ m-bala, n simni m-bala, n niriba m-bala. Bole chɛ ka n yɛli lala ni ʒiɛɣu ni tooi ŋme nyɔɣu ni kaman n ka kuro bila ni actor so. M mi na ʒini chaŋ ti paai so ni o kana ti sɔŋ ma ka niŋ zuŋbo be di puuni. Di zuɣu ban dari kasɛt, actors, ban nim n-nyɛ ni yɛn puhiri shɛba yuŋ ni wuntaŋ ka naan puhi n duulana ka naan puhi n yiŋ zaa. Ka paɣa baanjira barin ka yɛn puhi. Kaman ma ni ku yɛli maa, ban dari kasɛt maa, ban ka ti puhira ka kpaŋdi ba jaande bɛ dim suɣulo. Bɛ damti kasɛs maa. Binshɛɣu m-beni yaa, a lihi kamansi maa, bɛ ni chani tooni ka ti bi chani tooni maa. Kaman bɛ niriba maa kul biɛrila bɛ zuɣu hoo. Naawuni zuɣu ka m-bɔŋɔ yihi filim maa ka filim maa bi viɛla. A o ni yɛli ka filim maa viɛla ka di mi ba. N ŋɔna ti ni ban niŋ ti binyɛra shɛm, bɛ ku tooi niŋ kaman ti ni niŋ ti binyɛra shɛm hoo, amaa ti ku tooi miri ba. Ti bi baŋ binshɛɣu din pahi li. Kaman subu subu, haayibu, paɣiritibu din nim zaa kuritinim maa ni. Di zuɣu n suhirila ban dariti kasɛs maa bɛ pahi n suɣili. Bɛ dam kasɛs maa n-wuhi ti yurilim ka ti sa yina sɔhi biɛɣu ni nti zaŋ ba ŋme nyɔɣu ni. Ŋun mi kam paaretira, o mi ni biɛɣu ni chiyaama, o di ti amaana ka di ti zualinsi biɛɣu ni chiyaama. Naawuni sani deei ti hachi ti ti. Ban paaretira, zomya Naawuni, zomya Naawuni ka mi ni a kpi n-dɔni a gballi ni san shɛli kam a ni di din yi a niŋgbuna ni. Di zuɣu chɛliya ti zuɣu, chɛliya ti zuɣu, zomya Naawuni. Ti paɣiya pam, Magaʒiya damli ka a wum o mini Baabanjira dundɔŋ biɛɣu yɛtɔɣa ka ti zaŋ ti a na ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ. One and two nyɛla din kpe daa, a mi ka bɛ kɔhiri sinii luɣili kam zaa sa bɔhindi yɛla nimaani. Ti ni labi deei lala sinii maa taachi ti deei li na ka labina ka n ti bahi koli vaagi ni chɛbisi ba kpe ka ti deei taachi maa. Hali n daa mi be ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni n-chana namda bɛ ni booni mi zaa namda ŋɔ ka di ka n naba ni. Naa man ku taba sɔŋ ma lala hali ka a paai paai shɛli n paai ŋɔ maa. Napaɣa, n lihi o wuhi ma ni tiŋ naa malila kɔrisi ni o nya paɣa pahi zuɣu. Ʒiri nahindi yɛlimaŋli ku n-nyaŋ li, tɔ nyama ni o diri kariwana n-nyuri kom ka vaani kuɣ bihi, ka na kumdi ni o ka nyina. A mi yi o di mali nyina, salima ka o di yɛn ŋubiri bee? Tiŋ naa, a bi zɔri ka zaŋ bahi ka binshɛɣu. Zaŋ a vi mini a takahi chɛ ma. To a nya ni bɔla ŋɔ maa, m bɔri ni n chɛ ka a baŋ ni binshɛɣu kam a ni niŋdi dundɔŋ ŋɔ ni, man mi li pɔi ka a naan kuna yili ŋɔ. To ninsal shɛb kɔtomsi m-bala, sal yɛla be, duɣu mi ni sal bi dir o, amaa ninsal ni ka yɛda la zuɣu ka o nyari o gala tia din wɔɣa zuɣu. Naa, m mi ni paɣa yi di diri nam, ʒi shɛli a ni ʒe ŋɔ maa, man di yɛn ʒini li. Di zuɣu ni bɔri shɛli ka yɛri ŋɔ maa bɛ yi shɛli pahi la, m bɔrimi ni a nya paɣa ni ti pahi napaɣiri baŋ zuɣu. A yi saɣi ni ti a ashili shɛli ka a kpe yili maa ni nti fa yurilim dabili kam sani dundɔŋ maa ni. Tiŋ naa kpamba ni daa yɛl o shɛm ni o yɛn tirisi tooni shee o dɔɣila bidibbila din daa ti su ka tiŋ naa laɣim paɣiba ata o dundɔŋ ni m-bala. Hal suma ni hal biɛri daa laɣimya. M bɔrim ni m baŋsi a yaa. A nyɛ binsa kulisaana ka a gbe n duu maa ni gbɛri shɛli maa, chɛ ka di niŋ a bahigu. A ni bɔri shɛli zuŋɔ maa, suɣiro n-di nyɛli ka a yɛn zaŋ, ka taŋ kama nyɛli. Ban kana naɣibihi gulibu ti chɛ ka kaani ba la, ti chɛ sokam daa nia gbubi lu. Dundɔŋ ŋɔ tatabo ka a yi be di ni, zuɣusuŋ ka a kpali yɛn karita. N yɛn dihi tabili ni a deegi n sandaani maa, shee a deegi n suhupiɛlli pini ŋɔ. Ka di lahi chɛɣu n-nyɛ bihi ayi ŋɔ ka di pala. Bɔhindi yɛla a mi bin kɔhiri sinii sitɔɣu kam puuni. Di zaɣ bɔbili maa be Nasara Production, Tamale Bolli Paaki Kuuri Gate 2 sambani maa ni. Aʒi Juma m-be Ataaya Bay, Alhaji Nuhu Saɣiri Gungɔŋ sani. Ni a mi ka bɛ kɔhiri sinii sitɔɣu kam, dundɔŋ biɛɣu 1 and 2. Fama waynduma. Bije, doo ŋɔ yiŋ polo Bije, paɣa ŋɔ yiŋ polo Bije, niri bɔri ni yila polo Amaa bije. Ma a nyɛ din ku yɛra a yi dani maa yɛtɔɣa ka a bi wumdi maa bɔ o ku taɣi paɣa zali kpɛsa n ku ŋmɛto shee a ni o ŋmɛto ŋmɛto shɛli. Hey, fuck off! Fuck off! A bi zaŋ a ba di n burigi ni dundɔŋ ŋɔ ni eh? Naawuni zuɣu a lan zaŋ a nuu shuhi o yaa bɛ nyam min a dundɔŋ ŋɔ ni a ba m-bala tim o jilima. Jɛlli o daba la. Jɛlli lee ku nyɛ din ka a ku tooi paɣ so. Oi! Jɛlli! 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 A bɔɣimbo! Fata, ti tɔbu maa pa nyari ni neesim maa. N zisirila nyin bashasha. Ma mi o daa kuli ʒimi ka n kuli bɔhiri o yɛltɔɣa shɛŋa ka o yɛli ma yaa Access Bank ni nimaani ka o mali laɣiri galisi. Boy so ŋun laɣiri maa o yuli. Di chɛ ka ti nooi wali, ti nooi wali bi nyaŋ ti. N dim n nya. A ni payi kpɛma m-be o ni Latifa, a kpee nyɛ ma, ni bɔh o. N yɛn tab ma ka baa be wula? M baa. A ba, a baa be fiɛŋ. M be yɛn baa maa. Yɛm ka baa maa be wula? O Timoti, oi, ka wɔhira, oi, ka wɔhira. Nyama, baa ŋɔ maa, nyini bee ka kom kpuɣi malifa nya Naawuni zuɣu. Nyini m-beni piɛla la fiɛbbu, i bi mi ni ba nyama, ka bia niŋ ba ʒiri ka o ba. Nyama, a bi tim ko piɛla, a ku nya ko piɛli fa. Ni be duu maa, n wumla a mini o ni diri fiila, ka a yɛli ni kaŋ ni hal o ku ka yaɣa gba, amaa di lee ku tu ni o mali churi din tooi ku kabi ninsal suŋ tiŋgbani. Ka n ku yaagi n noli ŋɔ yɛli lala. Ka daa bi yɛli Ka ŋun ku nyɛ o ni tooi nyɛ soli ka ku tooi yɛli. Ti deei taachinim ka labina ni ti ti bahi koli vaagi ba pɔi ka ti koli vaai yɛtɔɣa shɛli ka n ku bɔri ni n kpe di puuni biɛla ka bɔri ni a zaŋ a zaɣa ti ma di pam bɔri ni ti kɔhi hankali n-ti taba di zuɣu zaŋ a hankali pam n-zaŋ niŋ di puuni at the end of the day ti yi yɛli naagi if you have personal problem nyin zaŋli kana ti ni ti a chance ka ti mini a di fiila but ni yɛn yɛli binshɛɣu ŋɔ don't take it personal. N bɔri ni a zaŋ a hankali na ka ti kɔhi hankali ti taba. Sometimes ti yi yɛra maligu zuɣu ka ti yɛra, sometimes ti yi yɛra ti bɔrimi ni binyɛra chaŋ tooni. Ti yi ti nya ka binshɛɣu chɔki soli maa ni ti ni tiraayirimi ni ti vuuli. So ti yi tiraai ni ti vuuli ka ti vuuli ka di baɣisa bee ka shɛha gari a ka problem hali a mali personal problem with ti so. A ni tooi ku kana, a ni tooi ka a zaɣila a ni niŋ ŋɔ maa m malila problem with that. Di try ni kaman a zaŋli niŋ munaafiiki tali di zaŋli niŋ munaafiiki tali ni a zaŋli tuɣili niriba mini shɛba bee ka a bɔri ni a tuɣili industry maa to one person. Ninvuɣ yino ku tooi zabi industry ninvuɣ yino ku tooi tuhi industry. We are all part of it so soli kani ti tuhili. A yi ti nya ti ni yɛra ti bɔri ni tooni toon tibo be tuma maa puuni. It's just simple. Dabisa ŋɔ sunsuuni South polo actors maa puuni yino ŋuni n-nyɛ Sam Adjetey Fiyo ti ni mi so TT la taxi driver puuni. Bɛ daa yi niŋdi program shɛli GTV short film ŋɔ ka ti daa yi booni li taxi driver. Ŋun daa nyɛ taxi driver di puuni ka ti booni o TT maa o yumaŋli n-nyɛ Sam Adjetey Fiyo. Dabisa ŋɔ sunsuuni o yina ti ŋme kuŋa ni niriba yimna ti sɔŋ o ni o be wahala puuni ka o wahala maa nyɛla ni o yɔri m-paai ima o mini o iyaali ni be yili shɛli o haai li mi ka dabisa ti paagi ka o ka laɣiri yɔra ka yɛli ni bɛ sɔŋ o ka o yo chira ayɔbu zuɣu ni chira ayɔbu maa di nyɛla 30 million old Ghana cedis, 3000 Ghana cedis m-bala ni niriba sɔŋ o. A gbaaya o ni yɛli ni niriba sɔŋ o naai ka girl so Aisha Modi o mini Stonebwoy daa tooi vaibira ka o daa gbaagi alikauli ni o chaŋ ti yo lala liɣiri maa ni hali ka tom yuri o bini hali ni o nyɛvili tariga ŋun yɛn yuri o duu zuɣu o na yɛlimi ma ŋun bela yɛligu ni. Ka ti tiŋgbani zuɣulan paai Doctor Mahmood Bawumia ka o tim bihi ka bɛ chaŋ ti yo yuma anu zuɣu n-ti o ni o be yili maa ni yuma anu ka tom puhi 20,200 million old Ghana cedis ni o zaŋ li ni yɛli shɛŋa din beni ka o zaŋ mali din kana shɛm m-bala. Ka so bɔhigu kpɛma ka n di yɛn zaŋ li sɔŋ ti, ti ban nyɛ actors ka yɛn zaŋ ti yɛn zaŋ li mi sɔŋ ŋun ni pahi n zuɣu ka ti zaa tɛhi ti ni yɛn niŋ shɛm ka biɛhigu chaŋ tooni ka o pahi ŋun yɛn kpuɣili munaafiiki tali ka a kpuɣili understand a ku yɛn kpuɣi munaafiiki tali ka a kpuɣili so bɔhigu shɛli din kpɛma nyɛmi binshɛɣu din paai ti ma bia maa ti tudu ŋɔ na actors dii paai so wula ka o yɛn gbaai bee wula ka actors yɛn gbaai din tooi paai so kam ŋun kam actora yɛlimuɣisiri ni tooi paaga baa bɔhimi a maŋa ti yino kam ka di yi paagi wula ka ti gbaari li a bi gbaai yi din tooi paai so kam n ti a mi misali din paagi o ka so pun ŋmani yina n-ti yɛli ni o ni deei ŋun na bela yɛligu ni ka Dr. Bawumia ŋun niŋ ti bɔhim ti maŋa actors ti ban be tudu ŋɔ na ti ŋun lee yɛn bɛra ka lahabali tooi paai Bawumia do we have the mechanism ti mali soya din ni tooi che ka lahabali ka di paagi Bawumia n yɛn zaŋmi labi previous yɛltɔɣa shɛli ni daa yɛri maa n daa yɛra ya kamani Nodra film Saha pa paaya ni zaɣ kura ni ban mali hankali ʒiini nimaani maa ka bibihi shee m-bala maa. Ti ŋɔ yi ni tooi ŋme nyɔɣu ni kaman ti ku bɔri ti ku bɔri sɔŋsim Bawumia sani ti ni na kuli ʒiya saha shɛli ŋɔ ti puuni so ni tooi kuli yina n-kuli leei ti hali ni Bawumia sani ti mali lala nira. That is the question. Two, within ti maŋmaŋ actors maa puuni yɛlli yi paai so ti puuni so ni tooi sɔŋ o bee din paagi lala bihi ba piri maa di paai so tudu ŋɔ na ti puuni so ni tooi yina n-ti yɛli ni o deeya kamani Aisha Modi ni yɛli ni o deei shɛm maa ti mali lala nira now let's look at industry maa as a whole industry maa maŋmaŋa lala yɛlli yi paai so are we capable ti mali di yiko din ni tooi sɔŋ o ka ti ka di yiko din sani ka ti niŋda. Now acting fallimi under Ministry of Tourism, Arts and Culture. Actors biba lan be ti ni ka mi ŋun nyɛ current minister n zaŋ ti lala yaɣili maa. A ku bɔhi actors 90% will fail. So bi mi li gba. And they have programs din supportiri actors. Wula ka ti yɛn niŋ taapili? So dinnim ka ti lihira ka yɛli ni kaman bɛ chɛ ka ninvuɣ maŋa zaŋ bɛ zuɣuri gbaɣili taba n-tɛhi zaŋ ti ti maa. Ti maŋmaŋ dundɔŋ puuni, Tamale Central NPP aspirant just ended a parliamentary elections ŋɔ, Doctor Anyas, ŋuni n-nyɛ NABCO CEO. Yi bi tɛhi ni ti yi ŋme kuŋ ti o Ti malila ŋɔ members more than 1000. Ti bɔri a sɔŋsim ku yim 100 gba n-ku ti ti ka ti pii ti puuni niriba 100 ka bɛ kpe NABCO puuni nti diri anfaani. Ti ka lala yiko. Currently ti ku mali actors ata kpamba ka bɛ bɛra n-do duri din sani ka ti niŋ zaŋ kpa bɛ polo. Din sani Naa n-tahi yɛltɔɣa biɛɣu kantiŋa amaa bɛ zaɣ yino kam yi kpi zuŋɔ Ti ni baŋ ti ni yɛn laɣim 1 million shɛm ka di paai 40 bee 50 million ka ti zaŋ chaŋ ti mali o kuli. Ti niŋ la ti bi di di lan zualinsi. We have company nima ka bɛ be Northern Region operatira yet ti na ʒi nya ka actor sign endorsement deals. What are we doing about it as an entity, as an organization, as an association? What are we doing about it? Ti na ʒi n-nya ka actor MTN kuli be Tamale ŋɔ, Melcom beni, Vodafone beni, Airtel Tigo beni, big companies. Yet, a ti nya advert gba din nyɛla kambɔŋ bee saaf ni di yɛn niŋ li ka bɛ naan zaŋ la yiŋ nti che ka so yɛli Dagbanli pa di lan maa ŋɔ actor maa zuɣu ka ti beni. What are we doing about it as actors? Zuŋɔ dabisili ŋɔ ni puhi ka paɣa crew maa zaasa naŋgban yiŋga ka puhi ka paɣa gba zaasa A ni ku saha shɛli gbaagi a safeeri saha maa, luɣili kam zaasa ka a yi be. M paɣiya pam. Thank you very much. We will continue to push. Next week, um, before I can forget, next week we will touch more on um, Five Pack gba yɛltɔɣa. Abdulbasit Kulchiri n-nyɛ producer and of course Offset One nyɛla ŋun so ŋun supported Tampaɣa crew maa zaasa nangban gbaŋgbaŋ manager bɛni Small Company Limited Jano Star Pudia o malila show next week na announce li Pudia Pudia yaɣili ŋɔ zaasa Jano Star mali show next week we'll turn announce show maa ni n-chaŋ shɛm and of course uh, there is a big one coming mm, probably next week then announce di gba zaasa there is a show coming on um, ti ni niŋ show anka naawuni yiko puuni but uh, ti na bela shawara hopefully next week tin announce di gba zaasa tin puhi ka paɣa Hadi of Classic Studios and the Kulchiri Studios o gba zaasa nyɛla ŋun support tin paɣa pam ni sokam ni sokam zaasa ŋun beni Kpalim kpaa ka yɛn zaŋ lahabali ŋɔ zaŋ ti ninvuɣ shɛba ban be Ashaama yaɣili zaasa naŋgban yiŋga. Yi ni dari Dagbanli siniinim luɣ shɛli polo maa, kpaŋ yi maŋ ka yi na ku dari nimaani. Chamiya m ma Rukaya sani. M ma Rukaya be Ashaama, paɣ so ŋun kɔhiri Dagbanli siniinim ka lɔri zuɣuri maa. Yi chaŋ o sani, yi ni nya Dagbanli siniinima, binshɛɣu din lan gbaai Brayona ointment, Hajtama kulo tima maa zaasa, a ni nyɛla o sani. Sister Intimacy nti pahi yɛla pam beni zaŋ chaŋ next week ti ni deei lahabali maa chibi ti ni zaŋ li ti ya. We are still trying our best ti ni yɛn niŋ shɛm ka o kpɛna program ŋɔ ni ka yi nya bin yɛla shɛŋa zaasa o ni mali ni o zaŋ tin ya. N yuli m-booni Abdulsomad Samakusi, Abdulbasit Kulichiri, producer, Nasara Z, personal manager. Shee bakɔi shɛli din kanna. Maasalam.